Baik kok. Tapi nampak saya tuh, sudah nampak nih di Facebook. oh, jalan. Nampak kan? Halo guys. Belum ya? Belum gitu. Nah, Iya. kalau gitu sama gitu. Lainnya. Hai guys, jom masuk dulu. Masuk kita Cerita dulu. cerita kedai kopi, cerita santainya cerita. Jom. Jadi kita sebelum itu saya perkenalkan diri dulu lah. Saya Abdal Budiman. Nah, Iya. kawan saya ini bernama Jerry. Hai, saya Jerry. Kami berdua salesman dari Universal Motor Isuzu. So hari ini kita spend masa dengan kamu, cerita-cerita, bukan mau promosi barang, bukan mau promosi kereta buat masa sekarang. Kami mau sharing dengan kamu. Sharing is caring orang bilang. Iya. Jadi kami mau turunkan ilmu untuk kamu. Iya. Macam manakah cara untuk apply loan nih? Iya, Adakah betul. apply loan nih susahkah, senangkah, ataupun macam mana cara yang paling mudah untuk kamu apply loan? Tapi Ya kan? sebelum itu kita tunggu dulu, ada orang masuk dulu, tolong share dulu informasi yang memang berguna untuk semua orang. Ya. So mungkin kalau ada yang nampak ini video yang tengah live nih, mungkin ada yang mau bertanya soalan, boleh tanya terus. Oke? Jadi kita share dulu. Kasih fungsikan ini video dengan rakan-rakan lah. Betul ya. Jadi boleh share lah video nih. Oke guys. Jadi siapa yang ada bagi like, comment, share, love kan, bagi dulu. Oke, kita kasih kumpul penonton dulu. So kita jangan straight to the point lah kan. Nanti kalau straight to the point nanti habis dia cerita loh. Jadi kita kena slow. Macam mana cara apply loan sebuah kereta Isuzu G-Max? Adakah susah ataupun senang? Hai Azza, Azza pun sales dari Semenanjung. Oke, macam mana? Apa kabar kamu di sana? Linda, apa kabar Linda? Jangan lupa share. Jangan lupa share. Saya nampak. Adakah sebelum itu, adakah suara kami ini jelas ataupun tidak jelas? Coba komen dulu. Kami perlukan Anda punya komen di sana. Kita berinteraksi di sini. Iya, betul. Farida, kalau yang lebih mantap nih Farida, kami apa aja nih yang yalah kita sama-sama dalam bidang sales di Next. Harap tahun ini membawa rezeki yang lebih baik lah. Iya betul. Iya. Oke, tapi hari ini bukan kita mau bercerita pasal harga di Next promosi, bukan kita bercerita pasal apa, bukan kami mau promosi dengan kamu, kami mau sharing informasi yang berguna kepada semua orang lah, yang ada niat untuk membeli kereta, tidak semestinya kereta di Next. So info ini memang berguna. Oke, sebelum itu tolong share, tolong like dulu. So by the way, saya punya kawan Jerry, dia akan bercerita mengenai apa? Oke, hari ini kami akan bercerita tentang tips bagaimana mau memohon pinjaman kendaraan. Jadi sebenarnya untuk memohon pinjaman kendaraan dari pihak bank, yang paling penting kamu perlu dokumen. Tapi apa yang dokumen yang diperlukan bergantung kepada kamu punya pekerjaan. Jadi hari ini
kami akan sharing tips-tips bagaimana untuk memohon. Pertama sekali, rekan saya Abtal akan kongsikan tips bagaimana memohon pinjaman kendaraan untuk mereka yang bekerja di sektor kerajaan dan sektor swasta. Bagi saya pula, saya akan kongsikan bagaimana untuk memohon pinjaman bagi mereka yang bekerja sendiri, berniaga, Ya, betul. bertani, semua itu saya akan kongsikan sekejap lagi. Tapi sebelum itu kita santai-santai dulu sekejap. Kita tunggu dulu ada lagi yang masuk mau lihat ini video live yang tengah berjalan sekarang. Sekali lagi kami memohon untuk bagi Anda untuk share. Tolong sharekan dulu ini video supaya orang lain pun boleh dapat manfaat lah daripada informasi yang kami kongsikan. Sekejap lagi. Kita tak boleh terus kena pelan-pelan kan? Iya, pelan-pelan dulu. Jadi Kesian ada yang nanti terlimpas. Nanti habis cerita Iya. kalau kita straight to the point bos. Gitu bos. Jadi sound clear kah bos? Sound clear? Apa Sound yang kami clear, cakap Kak. ni clear kah? Hmm. Coba komen sikit sini. Komen. Saya belum nampak lagi komen. Sebelum kami teruskan, mungkin kami mau mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat tahun baru. Oh ya, baru usia tahun baru nih. Dan mungkin tidak juga lewat kalau cakap Merry Christmas kepada yang menyambut Christmas. Dan tanya kepada mereka yang berjaya mendapat kelulusan daripada pihak PWSP dalam program iSinar yang tengah berjalan. Jadi pada yang tidak berjaya tuh jangan bersedih lah. Jangan InsyaAllah bersedih. nanti ada apa tuh? Ada berapa hari bulan tuh? Boleh 11 hari bulan ada 11 hari batch bulan. kedua. Ya, ada batch kedua, jadi boleh apply lagi balik masa Iya. jadi dengan ada syarat-syarat tertentu lah. Betul. So sebelum itu saya juga dan juga Encik Saudara Abtal ingin kami berharap Anda semua dalam keadaan yang sehat-sehat saja, lebih-lebih lagi lah di dalam masa yang agak Amat kritikal, mencabar ini. Tahun 2020 sudah berlalu, tahun yang sangat mencabar. Tahun 2021 datang dengan penuh harapan. Jadi kita semua berharap lebih-lebih lagi pandemik ini akan berakhir. So mungkin kita boleh kasih start sudah lah kan? Boleh. Kita boleh kasih start sudah. Pasal kami ingin berkongsi macam mana cara mau apply loan, sebab ramai orang terutama sekali yang baru mahu mencoba membuat pinjaman kendaraan, mereka tidak tahu cara macam mana mau memohon pinjaman kendaraan. So Ada yang tidak tahu, tapi dokumen yang ada, tapi dokumennya kadang-kadang tidak tersusun mengikut aturan kan. Kadang-kadang ada yang tidak terang, ada yang tidak jelas lah. Jadi secara tidak langsung kalau dokumen yang tidak jelas nih amatlah susah untuk kami sales advisor ataupun banker-banker untuk cek kamu punya dokumen tuh. Sebab nombor-nombor di dalam tuh adalah penting untuk orang kira jumlah yang kamu boleh loan. Jadi salah satu adalah kejelasan lah. Jelas itu penting juga sebenarnya. Lepas itu susunan dokumen tuh penting juga. Jadi kalau boleh bagi serentak lah ikut susunan dia. Jangan hari ini bagi istri gaji, ya mungkin minggu depan bagi KWSP. Jadi kalau mau cepat bagi yang betul. terus satu kali. Mungkin bukan kita salahkan pihak customer sebab lambat ataupun bagi dokumen itu satu-satu, tapi mungkin diorang tidak jelas apa sebenarnya mau sediakan, apa yang baru kita cakap lengkap mau dokumen. So hari ini kita mau share yang itu semua lah. Macam mana mau mempercepatkan kamu punya proses kelulusan bank, apa yang perlu untuk mendapat kelulusan bank.
Oke. Jadi untuk pekerja government, ini yang situasi yang agak senang loan lah orang bilang kalau Ya. pekerja government ni. Jadi kalau pekerja government, dokumen yang perlu adalah slip gaji 3 bulan. Slip gaji 3 bulan, sebagai contoh sekarang bulan 1. So slip gajinya adalah bulan 12, bulan 11, bulan 10, IC lesen, memandu depan belakang. Ini dokumen-dokumen penting lah untuk pekerja government. Jadi kalau sekiranya kalau yang tiada driving lesson kalau tiada boleh, tapi yang penting jumlah gaji itu adalah gross pay adalah 3.000 lah biasanya. So lepas tu kalau tiada lesen ni kami akan masuk di bank rakyat lah. Sebab ini bank rakyat dia boleh buat kalau yang tiada lesen memandu lah. So yang tadi untuk slip gaji 3 bulan tu itu adalah pekerja government. So kita bercerita mengenai pekerja swasta pula. Pekerja swasta ni ada kategori 2. Kategori 2, satu yang bergaji tetap, satu lagi yang bergaji mengikut OT ataupun commission. Macam kami sales advisor lah. So biasanya kita bercerita mengenai yang bergaji tetap lah. Kalau bergaji tetap ni dokumen yang penting adalah slip gaji 3 bulan. Sudah tentulah. So lepas tu IC dan lesen memandu depan belakang. Selepas tu KWSP dan penyata bank 3 bulan. So ini yang bergaji tetap. Sekiranya kalau yang bergaji tidak tetap pula, macam kami lah sales advisor yang naik turun kan. So yang pakai OT, yang pakai commission, so gaji dia tidak tetap nih. Biasanya bank akan perlukan slip gaji 6 bulan. Sebanyak 6 bulan ya. Sebanyak 6 bulan. Lepas tu KWSP yang bahagian detail lah, bukan yang summary. Sebab detail ni dia tulis panjang lah, mengikut kamu punya bulanan punya income. Selepas tu penyata bank pun 6 bulan lah. Penyata bank 6 bulan untuk bekerja swasta yang mengikut OT dan commission yang bergaji tidak tetap. Betul. So soalan di sini, sebab tiada soalan, jadi saya bagi soalan lah. Bolehkah pekerja swasta yang tiada KWSP tapi gaji melalui bank? So jawapan dia di sini, Jerry bagi jawapan dia atau saya? Kamu dulu. Oke, saya bagi jawapan lah. So kalau bergaji tidak tetap tapi tiada KWSP, tapi mempunyai slip gaji 6 bulan, mempunyai penyata bank 6 bulan. Jadi bolehkah loan tu ataupun tidak? Boleh dengan syarat nomor 1 tidak blacklist. Nomor 1 tidak blacklist. Nomor 2 yang penting sekali, mempunyai record loan. So semua bank, semua kita ni semua mempunyai record loan. Jadi sesiapa yang tidak mempunyai record loan adalah sukar untuk bank luluskan permohonan kamu kalau kamu tidak mempunyai record loan. So yang ketiga pula, record loan kamu tu mestilah tidak mempunyai sangkut bayaran lah, sehingga 2 bulan ke atas selama 1 tahun tu. Kalau ada 2 bulan, kena settle dalam masa 1 tahun lah. So record loan yang cantik adalah 000. Maksudnya itu tidak lambat bayar dan tiada tunggakan lah. So penting record loan ni untuk kita jaga. Sebab kita bank mau kasih pinjam kamu kan, so kamu kena jaga lah tu record loan. So dokumen ni. Lepas tu umur pula, dari segi umur biasanya umur yang yang layak untuk loan ni biasanya adalah 23 tahun ke atas sehinggalah 55 tahun ke bawah. So sekiranya tidak mempunyai record loan, so umur dia mungkin 20, mungkin 21 baru bekerja, masih muda, ataupun umur 60 ataupun 59. So ni bagi bank ni, macam mana mau kasih luluskan loan dorang? Nomor 1 adalah mesti cari 1 orang penjamin lah. Penjamin tu keluarga lah, ibu bapa, suami isteri. Kalau tiada pun adik-beradik lah. Tapi yang penting kalau adik-beradik ni dia mestilah belum berkahwin lah. So kalau sudah berkahwin, dia tidak boleh bergabung sudah income dorang, sebab dorang ada komitmen yang sendiri sudah. Okay, so itu yang saya bercerita mengenai
pekerja swasta dan government dan pekerja swasta yang pakai OT. So saya rasa itu sajalah di bagian saya sini. Oh, oke, Saya oke, serahkan oke. pada Jerry lah yang Iya, seterusnya. ya, mungkin ada lagi yang masih kurang jelas, boleh terus hubungi mana-mana antara kami dua, Aptal pun boleh, ataupun kalau kamu mau komen di dalam Facebook, boleh, tidak masalah. Boleh komen. Oke, so Jangan malu-malu komen ya. lupa sih. Iya. Oke, sekarang saya mau ceritakan bagian saya, yaitu bagaimana mau membuat permohonan pinjaman kendaraan bagi mereka yang bekerja sendiri ataupun yang mereka yang berniaga, yang freelance. Oke, so Ya nampak. oh, sorry. Nampak. Oke, so yang pertama sekali, kalau kerja sendiri nih, bagi mereka adalah mereka yang bukan makan gaji lah, oke? Nah, seperti yang kita sedia tahu, sedia maklum, yang tidak ada majikan, semuanya atas usaha sendiri. So seperti yang pernah saya share juga sebelum ini, bagi mereka yang bekerja sendiri, terutama sekali yang berniaga, tidak kira lah berniaga tuh berniaga di pasar, ada kedai sendiri, ataupun kerja dari rumah. Yang paling penting sekali mesti perlu ada trading lesen ataupun lesen berniaga daripada pihak majelis lah, majelis daerah ataupun dewan bandaraya, perlu ada lesen berniaga. Nah, itu sebagai satu bukti ataupun hitam putih yang menyatakan mereka ini bekerja sendirilah. Oke. Dan yang kedua, yang perlu orang yang bekerja sendiri perlu ada, mereka mesti ada bank statement, penyata bank ataupun account bank yang aktif. Dan bagi mereka yang mau memohon pinjaman, mereka mesti perlu ada sekurang-kurangnya 6 bulan. 6 bulan penyata bank, 6 bulan penyata bank yang aktif. Yang aktif maksudnya ada nampak masuk keluar. So ada banyak soalan lah dari orang yang peniaga sendiri nih, tanya dengan saya berapa baki perlu ada, berapa pemasukan perlu ada. So ini soalan memang luas, banyak saya tidak dapat bagi jawaban yang satu jawaban saja, sebab dia bergantung kepada keadaan. So selain itu, perlu juga memang perlu ada IC lah, IC lesen memandu seboleh-bolehnya mesti ada. Sebab bukan tidak boleh kalau tiada lesen memandu. Ada kadang-kadang orang cakap bukan tidak lesen memandu, boleh pakai lesen memandu suami kah ataupun istri kah ataupun ibu bapak kah? Memang boleh, tapi untuk case yang tidak ada lesen memandu ini, bank tertentu saja yang layan case macam ni. Terutama sekali M-Bank dan juga bank rakyat saja yang entertain ataupun layan mereka yang tidak ada lesen memandu, boleh menumpang ataupun guna lesen memandu dia punya keluarga. Jadi satu lagi dia punya persoalan nih, kalau sekarang ini saya bercerita pasal perniagaan. Kalau perniagaan M-Bank ataupun bank rakyat ini selalunya mereka entertain customer yang bekerja dengan kerajaan ataupun swasta, tengok kelayakan lah. So bagi yang berniaga sendiri peluang tipis sikit kalau masuk di M-Bank, sebab ada ini bank nih, ada bank yang suka buat pinjaman kerajaan, ada bank yang suka buat pinjaman swasta, ada bank yang suka buat pinjaman yang mereka yang berniaga sendiri. So kalau yang tidak ada lesen memandu, saya tidak boleh masukkan semua yang tidak lesen memandu itu di dalam M-Bank. Sebab kena tengok case to case lah, case to case. Jadi biasanya kalau yang berniaga sendiri itu sangatlah disyorkan ada lesen memandu. Kalau mau ada lesen memandu,
baru coba memohon lah. Sebab saya akan masukkan kamu punya pinjaman kamu tuh dalam bank yang sesuai, Jadi kalau yang sambung tadi tuh, yang bekerja sendiri, memangnya kamu perlu IC, kamu punya lesen memandu, kamu punya lesen berniaga atau trading lesen, dan bank statement 6 bulan. Dan satu lagi seboleh-bolehnya, pada masa sekarang nih, bank lebih suka ataupun lebih rekomen kalau yang berniaga sendiri itu sudah declare ataupun istihar harta di lembaga hasil. Mereka memerlukan borang B. Borang B yaitu satu jenis borang di lembaga hasil yang istihar harta bagi mereka yang mempunyai pendapatan perniagaan. Jadi boleh-bolehnya 5 dokumen ini perlu bagi mereka yang bekerja sendiri, yang berniaga, enterprise, peniaga kecil-kecilan. So balik kepada soalan yang tadi, yang berkenaan dengan kelayakan. Macam mana mau tahu kamu punya dokumen ini ataupun kamu punya account bank ini layak atau tidak. So di sini saya akan bagi, dia tulis kita, kita baca dulu lah. So ini yang saya cerita tadi lah mengenai pekerja swasta ataupun government tuh. Inilah kategori dia. Kalau gaji bersih untuk sebuah kendaraan Isuzu D-Max nih yang berharga 100.000 nih, gaji sekurang-kurang kena 3.000 ke atas lah. Itu bersih lah. So yang kedua, umur adalah 23 dan 55 tahun. Lepas itu yang ketiga, mempunyai record loan. Sama ada loan ASB, loan kereta second hand enggak, loan motor enggak, sekurang-kurang kena ada record loan. Jadi adalah mustahil bagi seseorang yang bergaji 3.000 tapi tidak mempunyai record loan. Bank tidak boleh trace dia punya record loan, dia tidak pernah meminjam. Jadi amat penting nih record loan. Nah, apabila benda ini tiada, apabila umur dia 20 tahun, 21 tahun, ataupun umur dia 60 tahun, dan tidak mempunyai record loan juga, so otomatis lah kena sediakan penjamin yang bergaji juga 3.000. Penjamin mestilah bergaji 3.000. Ini adalah realitinya. So sebenarnya benda ini senang saja. Yang penting kita ikut saja. Ikut cara apply ini, dokumen yang perlu tadi itu. So, Oke. Jadi saya sambung pasal macam mana mau tahu kalau kamu peniaga kecil-kecilan, macam mana kamu mau tahu kamu nih layak atau tidak. Kamu tengok dokumen kamu, layak kan ya. Jadi saya sepeda dulu ya. boleh. Saya sepeda dulu. So dalam banyak-banyak nih kan, yang paling penting adalah kalau guna nama personal lah, kalau yang bekerja ataupun yang berniaga lah, kalau guna nama personal kan, paling penting tidak boleh blacklist lah. Jadi kalau blacklist, gunalah family punya nama yang mempunyai record loan yang cantik lah, yang tidak blacklist, yang tidak EKPK kan. Sebab kalau EKPK dia memang tidak boleh loan, dia kena circlekan dahulu. Untuk sementara untuk membuat loan yang baru. So dokumen-dokumen tuh macam tadi lah saya cakap tuh. Maklumlah sekarang nih semuanya download melalui PDF, kadang-kadang HR, semua kita gaji melalui PDF bah. Jadi lebih senang kalau PDF lah, lebih jelas dan lebih terang lah. Government semua pun melalui PDF lah, orang yang gaji. Bank statement, sama ada public bank, alliance bank, jarang-jarang lah yang tiada. Kebanyakan melalui online sudah sekarang, jadi lebih mudah. Sebab apa? Kalau dokumen kamu terangkan, ya secara tidak langsung memudahkan pegawai bank buat kerja. Mungkin kerja tuh kalau tidak terang, dia kena skip lagi, petang skip baru inform balik. Dokumen itu tidak terang. Jadi kan ada langkah lebih baik kalau satu kali terus terang. Jadi bank officer terus masuk dalam sistem, automatic esoknya approve. Jadi itulah betapa pentingnya selain pada cara apply loan itu, dokumen pun amatlah pentingnya kena terang dan jelas.
So kalau gaji itu tidak mencukupi, kena penjamin lah bos. Kena penjamin. Boleh jamin. Jamin itu adalah keluarga terdekat lah, macam suami istri, ibu bapak. Kalau tiada pun adik-beradik lah. Adik-beradik kena lah bujang lah dua-dua. Kalau sudah berkahwin, tidak boleh lah. Kalau contoh ada satu orang lelaki ni, situasinya satu orang lelaki ni, dia tiada record loan. So dia perlukan penjamin. Dia ada sepupu ni perempuan. So automatik lah kita boleh cakap tu suami isteri lah untuk approval saja. Harap-harap bank pun okey sikit lah kan. So biasanya memang macam tu lah kan. So kita mau memudahkan cara apply loan ni. Oke guys, yang ini adalah kiraan bank untuk mereka yang berniaga sendiri. Jadi sebenarnya bank ini dia punya purata pengiraan kelayakan seseorang peniaga, dan bank akan lihat apa jenis perniagaan yang dijalankan dulu. Sebab setiap peniaga nih, jenis perniagaan dia punya peratus ataupun persen yang diambil daripada pendapatan seseorang peniaga. So di sini ada satu contoh lah, oke? Jadi ini mungkin masukan, ini mungkin pengiraan untuk customer A lah. Customer A ini dia adalah seorang penjual sayur lah. Oke. So di sini apa yang saya tunjukkan di sini, kalau kamu lihat, kalau kamu seorang peniaga, kamu ada bank statement, kamu punya bank statement tuh, bank dia akan ambil kira kemasukan saja. Ini kemasukan saja. Kemasukan maksud dia, kamu punya account tuh mungkin hari ini ada masuk 500, besok ada masuk 200, besok lusa ada masuk 400 ataupun berapa lah selama 1 bulan. Jadi kamu kira kamu punya kemasukan dalam account selama 30 hari lah ataupun 31 hari, kamu campurkan semua, kamu jumlahkan semua. Contoh lah kan, kalau kamu punya account nih bulan 6 lepas kamu ada masuk 6.000. Jangan kira yang keluar, masuk saja, masuk, kamu kira. Bulan Julai 5.000, bulan Agustus 5.000, 6.000, September, Oktober 10.000, November 10.000. Baru kamu jumlahkan semuanya, kamu dapat 42.000. Oke, ini jumlah selama 6 bulan. 6 bulan tuh, baru kamu kira dia punya purata. Purata 42.000 bagi 6, kamu dapat 7.000. Oke, ini adalah purata dia. Baru bank ambil persen daripada purata dia ini. Contohnya kalau kamu seorang penjual sayur, peniaga kecil-kecilan, 7.000 ini diambil 10% saja, 10% daripada 7.000. So 7.000 darab 10%, inilah kamu punya kelayakan 700. Ini contoh sajalah, mungkin ada orang yang lebih banyak daripada ini setiap bulan. So ini adalah contoh, ini adalah pengiraan bagaimana kamu mau tahu kamu punya kelayakan. Bagi sekarang ini kalau saya balik kepada apa yang saya jual ialah Isuzu D-Max. Isuzu D-Max, kalau seorang peniaga kecil-kecilan, yang ini seboleh-bolehnya adalah 3.000. So kamu bayangkan sajalah berapa kamu perlu ada masukan setiap bulan untuk dapat sebuah kendaraan Isuzu D-Max. Jadi semua kendaraan, semua jenis kendaraan ada dia punya kelayakan, syarat kelayakan daripada bank. Mungkin untuk kendaraan kecil-kecil seperti Pro 2 atau Proton, dia punya kelayakan lebih rendah daripada Isuzu D-Max. Oke, so ini adalah saya sharing sama kamu tips macam mana mau kira. Jadi kalau macam kamu mungkin
ada niat untuk ambil kereta, kamu kira dulu lah kamu punya kelayakan, kamu kira dulu kamu punya bank statement, punya pemasukan, baru kamu dapat kamu punya peratus. So di sana kamu boleh nampak berat kamu layak ataupun tidak. Oke? So ada lagi kamu share? So untuk kali ini pula saya share mengenai padahal lah. Ini saya share mengenai DSR lah. Apa itu DSR? DSR nih dalam bahasa asalnya adalah komitmen lah, komitmen yang kamu secara total lah. So DSR untuk apply loan nih, untuk apply loan sebuah kereta mestilah tidak melebihi daripada 60%. Macam mana kita boleh mau kira 60% nih? Macam ni cara dia. Contoh lah, gaji bersih. Oke, ini adalah income. Income ni ada 3.200. Lepas tu ini gaji bersih lah. So loan dia gaji bersih. Loan dia ni yang untuk Isuzu D-Max ni, dia punya loan adalah contoh lah 1.100. Lepas tu dia punya hutang dia, contoh macam PT-PTN ke 150. Contoh lah, ini sejak dia punya record loan kan. So 3.200 ni kita akan kira dia 3.200 150 campur 1.100. Ini contoh CCMD Max lah. CCMD Max. Ini contoh lah. So ini PT-PTN. Then Bing akan kira di sini 3.200 tolak 150 tolak 1.100 1950. Tolak IPF lagi, tolak IPF 11%. Mungkin IPF ini ada 352 lah. Ini IPF dia. Jadi 3.200 tolak 352. So gaji bersih dia 2848. Ini net pay. Net pay. Tapi apapun ini anggaran saja, sebab land bank ni berubah-ubah dia punya sistem, cara pengiraan dia. So ini anggaran situasi saja, macam mana yang berlaku sekarang kan. So cara kira dia ni 2848 tol bahagi 2848 tolak 50 tolak 1.100. Sudah punya video. Kali lah. 1.100.
lah guys. Jadi bro, ada mau tambah? Oke, jadi yang ini untuk Ini DSR balik. Saya mau cari Oh. berapa persen. oke. Berapa persen? Tapi saya lupa dia punya formula. Oke lah, sambil akal pikir balik dia punya formula. Oke, mungkin saya balik sedikit lah pasal formula ataupun cara macam mana mau mengira kelayakan. Jadi tadi saya ceritakan pasal peniaga kecil-kecilan. Sekarang saya mau ceritakan pasal mereka yang bertani. Sekarang nih lagi lah nih sawit punya jualan, dia punya harga meningkat. Nah, saya dengar macam mau 500 ke 600 lebih. Oke, cepat. Boleh kan? Coba ya kasih dia sambung dulu. So, kita cerita mengenai ini tadi. So, ini adalah gaji bersih, ini adalah IPF. So, apabila tolak 2848, so kita tolak balik dengan ini 150. Kita tolak lagi 1100. Ini adalah CCM Max. Jadi bersih adalah 1598. Ini bersih 1598. So 1598 nih untuk sebuah tempat lah di bandar KK nih, contohnya lah. Sebuah selepas tolak gaji bersih nih kurang-kurang kamu kena ada dalam yang lebihan tuh. Kamu kena ada 1400. Ini minimal. Ini untuk yang penduduk di bandar lah. Ini yang sekarang lah. Sebab dia berubah-ubah. So untuk sekarang minimal kalau untuk macam ni lebihan 1598, so dia boleh apply Isuzu D-Max lah. So kalau dia contoh dia tiada baki di sini. Contoh lah. So sekurang-kurang kena ada baki lah. Kan bro? Nanti sebab iyalah mau isi minyak, mau makan lagi kan. Sebab ini dia tidak kira, ini komitmen saja dia kira. Ini hutang-hutang di luar saja yang orang kira. Jadi selepas tolak gaji bersih terus kurang-kurang kena ada lagi baki lah di sana. Itulah namanya DSR, cara untuk loan. Ya bro, ada lagi mau tambah? Udah. Oke guys, balik kepada tadi cerita saya pasal bagi mereka yang petani. Sekarang ini apalagi harga sawit meningkat, saya dengar lebih kurang 500 lebih ke 600 lebih satu tan bagi jualan sawit. So bagi mereka yang petani ini macam mana sebenarnya mau cek kamu punya kelayakan, kamu ini layakkah tidak, berapa ribu ringgit kamu perlu jual setiap bulan. So bagi mereka yang bertani, bank pun ada sediakan formula untuk mengira petani punya kelayakan. So di sini saya akan tunjukkan lah setelah sedikit, oke? So ini adalah formula dari pihak M-Bank lah, pihak M-Bank. So bagi mereka yang bertani, sekarang saya rujuk kepada petani-petani kelapa sawit dulu lah. Apa yang kamu perlu adalah satu, kamu punya seperti biasalah, kamu punya IC, kamu punya lesen memandu. Lepas itu kamu punya lesen Porla ataupun kita panggil lesen FPOB. Baru kamu punya penyata sawit ataupun slip sawit selama 6 bulan. Baru kamu punya penyata bank 6 bulan. Yumi Omar, thank you bos. Yumi Omar adalah customer saya. Beliau 2 kali sudah beli D-Max dengan saya bos. Thank you lah bos. Oke. So ini adalah dokumen-dokumen yang kamu perlu lah kalau kamu adalah seorang petani kelapa sawit. IC, lesen memandu, lesen MPOB, penyata sawit 6 bulan, penyata bank 6 bulan. Oke, di sini
kita concentrate di sini dulu. IC lesson mandu ini memang perlu lah, oke, kamu perlu. Lepas tu ada soalan yang pernah saya terima, lesson MPOB. Lesson MPOB itu saya punya mama punya nama, tapi masuk itu jualan, pendapatan jualan itu masuk dalam akun saya. Oke, kalau dalam case yang begitu, seboleh-bolehnya kamu kena pergi daftar dulu dengan MPOB, kamu buat kamu punya lesen MPOB sendiri. Sebab kalau case yang macam ni, lesen MPOB orang lain punya nama, tapi jualan masuk dalam akun sendiri. Dalam case yang macam begini sangat complicated, sangat kira susah juga. Bank seboleh-bolehnya mau kamu lengkapkan dokumen kamu sendiri, jangan pergi tumpang orang lain punya dokumen. Oke, kalau sebab sekarang kamu yang mau move nih. Nah, jadi seboleh-bolehnya untuk melayakkan kamu, dokumen ini mesti atas nama kamu sendiri. Oke? So, yang keempat, kamu punya penyata sawit ataupun penyata jualan selama 6 bulan terkini. Terkini maksudnya sekarang bulan 1, mungkin bulan 1 belum habis lagi. Jadi kamu perlu bulan 12, bulan 11, 10, 9, 8 dengan 7. Oke, dari bulan 7 sampai bulan 12 lah. Oke. Dan juga kamu perlu penyata bank 6 bulan yang terkini juga. Ini lagi satu soalan yang selalu pihak petani sawit tanya dengan saya. Bolehkah kalau saya punya jualan nih, ada yang saya terima cash, ada yang masuk dalam bank. Susah, memang susah. Seboleh-bolehnya kamu punya jualan itu mesti teli. Teli maksud dia mesti padan ataupun sama. Kalau kamu punya jualan bulan Jun adalah 5.000, masuk dalam bank pun mesti 5.000 juga. Mesti 5.000. So, Oke. tidak boleh tidak Iya. sama lah, mesti sama. Jangan tidak sama, sebab kalau kamu tidak sama memeningkan kepala bank. Iyalah kamu cakap di dalam kamu punya slip sawit itu memang besar 8.000, 9.000, tapi masuk dalam bank baru 1.000, 2.000. Macam mana bank mau tengok bukti? Bukti yang sememangnya kamu terima 8.000 atau 10.000 sebulan daripada sawit itu. Seboleh-bolehnya kalau kamu mula-mula tuh tidak padan, tidak teli, kamu persiapkan diri kamu. Kamu cakap, oke, tidak apa. Bulan-bulan lepas memang tidak ngam semua. Mulai bulan ini saya mesti mau disiplin, saya punya sawit 8.000, dalam slip sawit itu saya punya masuk bank pun mesti mau 8.000. Kamu hanya perlu bertahan selama 6 bulan. 6 bulan kamu disiplinkan diri, kamu ikut ini aturan. Memang mudah-mudahan lepas 6 bulan tuh memang kamu punya loan boleh lulus dengan senang. Oke. Jadi sebab ini kami mempunyai beberapa feedback lah dari customer kan. Iya. Kadang-kadang masalah ini macam biasa sudah. Kadang-kadang bank statement 5.000, tapi yang sawit 6.000, 5.000, slip tapi sawit. di slip sawit 3.000 Iya. sudah pakai separuh. Jadi Betul. kena buat teli dia, kena kasih ngam dia selama Si padan 6 bulan. kan? Iya betul. Betul. So inilah yang biasanya masalah yang dialami oleh pihak-pihak petani sawit ini. Dia orang punya slip sawit memang besar, tapi akun bank tidak ngam, tidak padan. Jadi ini yang kami mau kongsikan kepada kamu semua, terutama sekali sekarang saya cerita masalah yang petani-petani sawit. Iya. Ini yang kamu kena make sure ataupun pastikan kamu punya slip sawit berapa kamu terima sama dengan berapa masuk dalam bank. Jadi banyak sudah petani-petani sawit yang kami sudah bantu untuk keluarkan kereta. Dia orang punya dokumen memang seperti yang ditunjukkan di sini, memang sama. Jadi kalau kamu terima 5.000, 6.000 sebulan daripada kamu punya jualan sawit,
pastikan masuk dalam kamu punya account itu pun 5.000 sebulan. Dia tiada jalan lain lah selain Iya. untuk masih sama dia. Mesti mau sama Iya. selama 6 bulan. Ah. 6 bulan saja, Bos. Jadi memang orang bilang kan, orang saya paham juga, orang-orang kampung, ada orang bilang, ayah susah bah, kami perlu advance itu duit dulu sedikit untuk beli baja atau begitu, untuk bayar dia punya pekerja. Tapi seboleh-bolehnya kamu bertahan selama 6 bulan saja. 6 bulan saja kamu disiplinkan diri, kamu tahan, kamu kasih masuk setiap bulan tuh memang sama. Jangan dulu minta advance daripada pihak timbangan. Oke, jangan minta advance dulu. Kamu pastikan ini semua dalam 6 bulan. Oke, lepas itu kamu boleh memohon sudah kamu punya kereta. Kereta sudah keluar, kamu buatlah seperti biasalah. Kamu mau advance dulu, baru ada masuk sikit-sikit dalam bank, tidak masalah. Begitu aja. So, Oke. saya explain pasal Boleh. ke government. Oh. So ini pula saya explain pasal pekerja government lah. Saya highlight kali secara tulis lagi untuk pekerja government. Pekerja government slip gaji 3 bulan. Slip gaji 3 bulan. Ini dokumen yang penting lah. Lepas tu IC dan lesen memandu. Sekiranya seorang pekerja government, beliau ada mempunyai IC saja, tapi dia tidak mempunyai lesen memandu. So ceritanya macam ni, kalau untuk pekerja government, kalau kamu ada slip gaji 3 bulan, kamu ada IC saja, lesen memandu kamu tiada. So loan kamu tuh confirm lah, kami akan masuk di bank rakyat. Sebab bank rakyat saja yang terima yang tiada lesen memandu. Cuma kadang-kadang kalau kamu mencapai keputusan tuh, kadang-kadang dorang akan loan reduce lah. So kadang-kadang bank rakyat akan minta 10% deposit, macam tu lah. So jarang-jarang full loan lah, kecuali ada lesen memandu. Apapun dia tengok pada kamu punya gaji juga, sama ada mencukupi ataupun tidak. Dan yang nomor 3 adalah PT-PTN. Biasanya memang ada nih, PT-PTN kena buat sedialah. Kadang-kadang ada yang sudah sedia tolak di gaji kan. Jadi kalau yang belum tolak tuh, pastikan kamu pergilah PT-PTN yang terdekat, macam di UTC kamu pergi buat penjadwalan semula. Penjadwalan semula tuh adalah dalam beberapa ratus kamu bayar. Jadi selepas tuh bila pihak PT-PTN bagi kamu surat, sekalilah sertakan dengan slip gaji tadi. Yang PT-PTN itu dengan slip gaji. So kalau kamu tiada tuh yang tolak gaji punya, so tidak perlulah kalau yang tolak gajinya. So biasanya yang ada dapat surat nih daripada pihak PT-PTN lah, kan bro? Iya, bro. So untuk yang ada lesen pula, kelebihan dia kalau dia ada lesen memandu, kalau untuk pekerja government, semestinya banyak bank pilihan yang kami boleh masuk. So bukan saja bank rakyat, ada lagi bank lain macam AM Bank, Maybank, CMB, Hong Leong Bank. So itu bank-bank ni dia tidak boleh pakai tiada lesen memandu. Dia mesti kena ada lesen memandu. So cerita dia di sini pula mengenai kalau pakai lesen family terdekat ataupun ibu bapa. Kalau AM Bank dia boleh menggunakan ibu bapa punya lesen memandu. Tanpa ibu bapa punya slip gaji pun boleh. Tapi yang penting ada slip gaji lah, slip gaji, IC dan lesen memandu ibu bapa tu sama IC dia. Dan yang penting gaji tu kena mencukupi lah. And then tu untuk AM Bank. Kalau untuk lain bank mula, kalau contoh tiada lesen memandu ni, biasanya lah automatik lah kena cari penjamin lah. Cari penjamin yang ada lesen memandu. Penjamin tu ibu bapa terdekat. Selain daripada AM Bank lah, kalau contoh ibu bapa gaji tidak mencukupi kan, mungkin sebab beberapa bank ni ada kriteria dia kira ada beberapa bank, kalau contoh macam AM Bank, kriteria dia adalah gaji bersih mesti 3.001 ke atas. Tapi ada lain bank tu dia kira kriteria lain pula. So macam itulah cara dia. Kamu kena, kalau boleh, kalau kamu tiada lesen memandu, kamu carilah satu orang penjamin yang ada lesen memandu. Boleh jadikan sebagai suami isteri ke ataupun ibu bapa, adik beradik lah, sebagai penjamin.
So yang lepas itu kita bercerita mengenai pekerja swasta pula lah. Pekerja swasta yang bergaji 3 bulan, lepas tu dia mempunyai KWSP, ini dokumen dia. Tapi gaji cash, bolehkah loan? Gaji cash. So di sini saya kasih tahu jawapan dia. Macam ni sebenarnya boleh, tapi macam biasa, kena cari penjamin. Sebab kamu gaji cash, kamu ada KWSP saja dan kamu gaji cash, so otomatis bank akan cari penjamin. Ini yang poin dia. So lepas tu yang kedua pula, tidak mempunyai KWSP, tapi mempunyai penyata bank, gaji melalui bank, penyata bank. Penyata bank. Oke. Situasi dia macam ni, seorang pekerja swasta, dia ada slip gaji 3 bulan, lepas tu penyata bank dia pun gaji dia melalui penyata bank, tapi dia tidak mempunyai KWSP. Jadi macam mana situasi dia? Dia mestilah mempunyai record loan. So loan ni sebenarnya tidak perlu penjamin, sebab dia mempunyai record loan dan dia punya gaji melalui bank, dan gaji dia pun cukup lah. Gaji dia cukup untuk sebuah kereta Isuzu D-Max yang bernilai 100.000. So kalau kita bahagikan 3, ya sama dengan 1.000 lah CCN dia. So kalau ikut gaji bahagi 3, 3.000 lah. So macam itulah. Kan ada record loan. Record loan ni amat penting. Record loan pun kena jaga. Sebab di Sikris kan, di Sikris record loan. Kalau contoh lah sekarang, kita taruhlah sekarang bulan 1. Lepas tu bulan 12, bulan 11, bulan 10, bulan 9, bulan 8, bulan 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6, 5. So, semua orang yang bekerja, semuanya mempunyai record loan. So, apabila kamu bagi kamu punya slip gaji, kami akan cek kamu punya Sikris ni. Kalau di report Sikris kamu macam ni, tiada record loan. Ini maksudnya tiada record loan. Bulan 1 kamu tiada record loan, bulan 12 pun tiada. Jadi situasi di sini macam mana mau bantu adalah senang ya, macam biasa cari penjamin. Itu saja cara dia. So yang kedua pula, dia mempunyai record loan. Ini bulan 1, bulan 12, bulan 10. Apakah nomor-nomor ni? Nomor-nomor ni adalah kamu punya record loan di bank negara sana. Record loan kamu punya record loan di bank negara. Beginilah report dia. Ini sebuah customer yang begini mempunyai record loan yang begini 000 report dia. Ini maksudnya tiada tunggakan. Dia bayar on time. Dia penjamin yang membayar hutang on time lah. Jadi bank amatlah suka dengan yang customer begini. Sebab dia menepati janji. Dia bayar on time. So situasi yang kedua pula, dia mempunyai macam ni. Ini record loan ya. So situasi yang kedua pula 2000. Bolehkah loan ni lulus? Maksudnya ni dia bayar on time. PKPB masa tu, so mungkin dia ada masalah sikit gaji, mungkin kena kuasi kurang. Jadi dia pun lambat bayar lah. Tapi dia bayar, cuma dia lambat bayar. Dalam rekod tu dia lambat bayar selama 2 bulan. So biasanya di sini dia akan tulis di sini biasanya 1 bulan lah. So situasi dia macam ni. Dia bayar lambat 1 bulan. Apabila masuk bulan yang seterusnya, dia lambat bayar lagi. So dia akan ada 2. Yang kedua ni akan keluar di record loan kamu. Semua orang memang mempunyai record loan ni. Jadi bulan seterusnya beliau bayar juga. So record loannya terus kosong. Jadi macam mana mau untuk macam ni, biasanya masih boleh selamat lah. Tapi dengan syarat
dia akan berbalik kepada tadi, sediakanlah penjamin. Itulah cara paling senang untuk bantu dia. And then lagi satu situasi pula macam ni. Lagi satu situasi pula macam ni. Selama 12 bulan ya, selama 12 bulan kita anggarkan 2, 2, 2, 2. Contohlah angka-angka ni di dalam record loan dia. Selama 12 bulan tu dia contoh dia mempunyai CCM kereta ni lah, contoh lah. CCM kereta mungkin 600 satu bulan. Tapi dia punya CCM 2112. So rekod macam ni biasanya memang kena tunggulah 1 tahun putaran dia balik baru dia jadi kosong. Itu pun kalau dia start daripada sini, dia start daripada sini lah. Start daripada bulan 1 ni, rekod loan dia kosong. Maksudnya tiada tunggakan. Jadi ini mengajar kita untuk berdisiplin lah, untuk bayar hutang on time supaya bank pun lebih mempercayai kamu kan. So kalau macam ni memang tidak boleh lah kena tunggu lagi 1 tahun supaya kamu punya record loan adalah macam ni. Yang macam ni walaupun ada penjamin pun tak boleh save ya. Memang tak boleh save kalau ada macam ni. Loan yang sedang lulus, record loan yang macam ni lah, 000. Record loan ni semua ada di bank negara. Semua orang mempunyai record loan. So begini pula untuk sebuah pekerja yang bergaji tidak tetap. Bergaji tidak tetap, dia sama ada OT ataupun commission. Biasanya macam salesman lah, salesman ataupun klaim-klaim macam apa ICSD ya. So biasanya bank akan minta slip gaji 6 bulan. Lepas tu penyata bank pun 6 bulan. Jadi make sure dokumen-dokumen ni paling penting macam saya cakap tadi lah, terang dan jelas. So inilah dokumen dia kalau untuk bergaji yang tidak tetap. So dia akan kira average berapakah jumlah pendapatan anda setiap 1 bulan tersebut. Oke guys, jadi itu saja saya rasa di bahagian saya sini. Kalau ada apa-apa kekurangan, kamu boleh komen situ. Mungkin kami boleh jawab secara online terus. Kalau ada kekurangan harap minta maaf lah. Ini mau bisbet. Oh iya kan? Oke. Jadi masih selesai, habis lah kan? Wah, kita habis lah kan? Oke guys, so Nampaknya bateri pun sudah habis. Untuk episode reset untuk hari itu saya sharing kami dua bagaimana untuk membantu mereka-mereka yang mau membuat pinjaman kendaraan dalam masa yang terdekat ataupun pada masa akan datang. So kami berharap apa-apa informasi yang kami kongsikan pada hari ini berguna kepada kamu. Kalau kamu merasa memberi manfaat, kalau kamu merasa info hari ini sangat bermanfaat kepada kamu, tolong share video ini pada di grup-grup macam mana. Sebenarnya apply loan ini senang ya. Yang penting ada cara dia dan bagaimana cara dia kita tahu. Betul cara dia. Jangan lupa kongsikan kepada rekan-rekan Anda video ini dan juga tolong promosikan juga page kami berdua lah. Satu Abdal, Isuzu Abdal, satu Isuzu Jerry. Saya Abdal Budiman. Saya Jerry. Jadi hari ini adalah permulaan untuk tahun 2021. Permulaan hari pertama kami buat ini video. So pada masa-masa akan datang kami akan buat lagi video yang seperti ini juga yang boleh membantu kamu semua live bersama macam ni juga. Live bersama ataupun berasingan mana-mana pun boleh. Jadi apa yang kami perlukan adalah sokongan Anda, bantuan Anda, like Anda, share Anda, view Anda. Terima kasih guys. Jadi bagilah semangat sedikit supaya kami akan lebih bagi konten yang menarik lagi untuk Anda di masa-masa akan datang. Insyaallah. Oke, alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak-banyak. Jumpa lagi. Stay safe, stay home kalau boleh.